Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, jamita tu Minggu tanggal 14 September taon 2025, manang Minggu pa-13-hon dung Trinitatis. I ma na tarsurat di Lukas bindu 15, mamungka sian ayat 11 jala marhaujungan di ayat 32. Songon on ma hatana disi, laos tapaihutihut ma. Jala ninna ma muse, adong ma dua anak ni sahalak, gabe didok sianggian i ma mandok amana: Amang, lehon tu ahu sinamot manang sadia tohappi. Jala disagihon ma tu nasida panamotan i. Ndang pola piga dan nari dipapungu sianggian i ma saluhutna. Dung i laho ma tu luat na dao. Disi ma dipasuasaehon sinamotna paolooloi hisapna. Dung dipasuda saluhutna i, masa ma haleon potir di na saluat i. Jadi dohot ma ibana mamungka rapar. Jadi laho ma ibana marhiandu tu sada halak pangisi ni luat i, gabe disuru ma ibana tu ladangna marmahan angka babina. Disangkapi do mamongoti butuhana langkat i, indahan ni babi i, alai ndang adong na mangalehonsa tu ibana. Dung i dipasuang ma rohana tu bagasan, ninna ma: Torop ni halak diganji damang, angka na lobian di indahan, anggo ahu mate ma anturaparon dison. Hehe nama ahu laho mandapothon damang, dohononku ma tu ibana: Ale amang, na mardosa do ahu tu banua ginjang nang dompak ho. Ndang tama be ahu goaron anakmu. Bahen ma ahu gabe anak gajianmu sada. Jadi hehe ma ibana manopot amana. Alai dao dope ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asi ma roha ni i marnida ibana. Hatop ma ditomu, dihaol jala dium ma. Gabe ninna anak i ma mandok ibana: Amang, na mardosa do ahu tu banua ginjang nang dompak ho. Ndang tama be ahu goaron anakmu. Alai ninna ama i ma mandok naposona: Haru boan hamu ma ulos na dumenggan, salini hamu ma ibana, tintin ma lehon hamu tu tanganna dohot sipatu tu patna. Jala boan hamu ma anak ni lombu na pinamokmok i, potong hamu ma i, naeng mangan hita marlas ni roha. Ai naung mate do anakkon gabe mangolu, naung mago ibana gabe jumpang muse. Jadi mamungka marlas ni roha ma nasida. Alai di ladang do anggo anakna siahaan i. Jadi di na ro ibana dumonok tu bagas i, dibege ma endeende dohot parhinaloan. Gabe dijou ma sahalak naposo, dipamanat ma manang dia na masa i. Jala ninna i ma mandok ibana: Nunga ro anggim. Jadi dipotong amangmu do anak ni lombu na pinamokmok i, ala hipas ibana mulak. Alai pangarimason ma ibana, ndang olo bongot tu jabu, gabe ruar ma amana mangapoi ibana. Alai ninna ma mangalusi amana i: Na sai leleng on hupaolooloi ho, ndang dung hulaosi patikmu. Ndang hea dilehon ho hambing sada tu ahu, asa marlas ni roha ahu dohot angka donganki. Hape disi ro anakmi, na mamonduk sinamotmi rap dohot boruboru na jahat, gabe diseat ho do di ibana anak ni lombu na pinamokmok i. Alai didok ma tu ibana: Anaha, tongtong do ho rap dohot ahu, jala di ho do sasude na di ahu i. Alai patut do pamasaon las ni roha dohot pariaiaon, ai naung mate do anggim on, gabe mangolu, jala naung mago do ibana, gabe jumpang. I do sahat ni turpuk i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sibonsiri ni turpuk on, I ma na torop angka sijalo beo dohot sipardosa pasolhothon dirina laho tumangihon hata ni Tuhan Jesus. Marnida i marmungutmungut ma angka Parise dohot siboto surat. Didok nasida, dijangkon on do angka pardosa, pola sapanganan ibana dohot nasida. Boi taida di Lukas 15 ayat 1 ro di 2. Mangadopi jala mangalusi saluhutna i, dipasahat Jesus ma tolu umpama. I ma birubiru na mago, hupang na mago, dohot na gabe turpuk jamita on anak na mago. Sarupa do unok ni tolunsa umpama na pinasahat ni Tuhan Jesus i. I ma na patuduhon las ni roha ni Debata di hamumulak ni angka pardosa, manang las ni roha mida sahalak sipardosa na paubahon rohana. Di umpama na patoluhon on dipatorang ma na adong dua anak ni sahalak ama. Didok ma manjouhon sianggian dohot siahaan. Dituntun sianggian i do lomo ni rohana. Disangkapi naeng bebas jala dao sian amana. Jumolo ma dipangido ibana parbagianan tu amana i. Sasintongna sian i pe ndang denggan be pambahenan ni anakna i. Manang boi dohonon ndang maradat. Molo mangihuthon hasomalan di Timur Tengah. Ai molo mangolu dope amana, pintor dipangido parbagianan, dos do i songon na mangido asa hatop mate natorasna. Mangihuthon hastuan ni hata manang secara etimologis, na pinasahat ni sianggian i dipangke do hata epiballon meros, i ma hata imperatif manang mamarenta. Ndang di bagasan roha na elek manang na toruk rohana. Ai songon parenta do dibahen laho manjalo tu amana. Sian i tangkas ma ndang sangap amana dibahen, manang boi dohonon gabe business relationship do dibahen ibana tu amana i. Damang dainang, nang pe songon i, dipasahat amana i do pangidoanna. Dung dipapungu sinamotna, laho ma ibana tu luat na dao. Dipasuasaehon sinamotna paolooloi hisapna. Sahat tu na suda saluhutna. Masa muse ma haleon potir, holan tu dirina pe ndang tarsarihon. I do umbahen dipasahat dirina tu jolma na adong di luat na dao i. Disuru ma ibana marmahan angka babina. I pe ndang tuk manggohi butuhana. Haru langkat manang indahan ni babi, ndang adong na mangalehon laho panganonna. Hasusaan situtu do masa di ibana. Jala gabe tihas do i di ibana nang di amana. Ai doshon jolma na so mararga manang na lea situtu do jolma na marmahani babi di pangantusion ni halak Jahudi hatiha i. Dos do lea ni i dohot halak sijalo beo na pasolhot dirina manangihon hata ni Tuhan Jesus na di bagasan turpuk on. Damang dainang, dung diae sianggian i angka hamaolon, hasusaan dohot haleaon na masa di na dao ibana sian amana, dipasuang ma rohana tu bagasan, manang disadari, ninna ma. Torop di halak digaji damang, angka na lobian di indahan, anggo ahu mate ma turaparon dison. Dung i disangkapi ma hehe laho mulak mandapothon amana. Dison ndada holan na mulak boti ibana. Alai adong do hamubaon ni roha dohot pangantusion di rohana marhite hata na laho sipasahatonna tu amana i. Didok, ale amang, na mardosa do ahu tu banua ginjang nang dompak ho. Ndang tama be ahu goaron anakmu. Bahen ma ahu songon anak gajianmu sada. Hehe ma ibana, jala mulak mandapothon amana, dipasahat ma na di rohana i. Las do roha ni amana i. Dao dope anakna i nunga ditatap amana i ibana. Asi do roha ni amana i, ditomu, dihaol jala diumma. Disalini dohot ulos na dumenggan. Dilehon tintin tu tanganna, jala sipatu tu patna. Diparade muse rap marsipanganon marlas ni roha, jala juhut anak ni lombu na pinamokmok do dibahen sipanganon nasida. Ndang disulingkit amana i be angka hahurangan dohot pardosaon ni anakna i. Baliksa lam dipapatar do balga ni holongna manjangkon hamumulak ni anakna i. Marhite na tinomu ni amana anakna i, sasintongna na so patut do tomuon ni sahalak ama na sangap laho manjangkon anakna. Tihas jala haleaon do nang i mangihuthon pangantusion ni halak Jahudi. On ma dipasahat amana i: Ai naung mate do anakkon gabe mangolu, naung mago ibana gabe jumpang muse. I do las ni roha ni amana i manjangkon anak naung mago i. Doshon naung mate do anakna i gabe mangolu muse, naung mago gabe jumpang muse. Damang dainang, alai boha do anak na siangkangan i di na laho manjangkon anggina i? Ro do nian sian ladang donokkon bagas ni amana i anak siangkangan i. Dibege ma ende-ende dohot parhinaloan. Alai dijou ma naposona laho pamanathon na masa di bagas i. Dung sahat barita hamumulak ni anggina i, jala dipotong anak ni lombu na pinamokmok i, gabe pangarimason ma ibana. Ndang olo bongot tu jabu. Nang pe songon i, gabe ruar do amana mangapoi ibana. Mangiburu do ibana. Didok, nunga pola leleng dipaolo-oloi. Manang didok ma ibana songon budak, manang doulos, manang hatoban. Jala ndang dung dilaosi ibana patik ni amana. Ndang dung hea dilehon ibana nanggo hambing sada, asa marlas ni roha ibana dohot donganna. Sian i idaonta ma, ndang na dumenggan an anak siangkangan i dompak natorasna sian anak sianggian i. Ai mangkilala do siangkangan i songon hatoban di adopan ni natorasna. Ndang sangap dibahen ibana amana i. Manjua do ibana bongot tu jabu. Alai on ma didok amana mangalusi ibana: Anaha, tongtong do ho rap dohot ahu, jala di ho do sasude na di ahu i. Alai patut do pamasaon las ni roha dohot pariaiaon. Ai naung mate do anggim on, gabe mangolu, jala naung mago do ibana, gabe jumpang. Damang dainang na hinaholongan, mangihuthon umpama na pinasahat ni Tuhan Jesus on, dipatuduhon ma asi ni roha ni Debata di jolma na mardosa, dohot di jolma na so umboto dirina mardosa. Ia anak sianggian, i ma na patuduhon angka halak sijalo beo dohot angka jolma na mardosa, na ro manangihon Tuhan Jesus. Ia anak siangkangan, i ma gombaran ni halak Jahudi manang Parise, dohot siboto surat na mandok hasintonganna, na mandok dirina naung mangulahon, jala na so mangalaosi patik. Alai ndang tarjalona jolma na mulak denggan di Debata. Diduru idaon songon na burju, hape di bagasan mangiburu. Ndang tarjalo ni rohana molo manjangkon na denggan donganna, nang pe anggina sandiri sian sada ama i. Ia ama na di bagasan turpuk on, i ma na manggombarhon Debata, na gok asi ni roha jala na marsangkap asa taruli pasupasu ganup nasa ianakhonna. Hombar tu ojahan ni minggu on na mandok, las ni roha ala naung mulak anak naung mago. Sungkunsungkunna, songon dia do roha ni huria mida dongan na dao dope ngoluna sian Debata? Adong dope hirim ni roha di huria i asa mulak tu Debata angka donganna na lilu i? Manang gabe adong do pangkuling ni na asing na mandok, paloas ma disi, manang pasombu ma i, haru mate nian i. Manang gabe adong do sangkap ni huria i asa diuhum nian jolma i? Manang songon anak siangkangan i, na so tarbahenna marlas ni roha di hamumulak ni anggina naung mago hian. Pangarimason ibana di siala dipatupa na denggan tu anggina naung mate hian. Manang songon anak sianggian na mago i, na so mulak dope, na sai manuntut parbagianan ni pasupasu di Debata, hape ndang talup mangaradotisa, gabe dipasuasaehon angka pasupasuna i. Tutu, saluhutna jolma do naung mardosa, songon anak sianggian nang anak siangkangan i di bagasan turpuk on. Alai dihirim, disangkapi, jala dipaima Debata do asa mulak jolma i sian dosa hamagoan i. Damang dainang, las ni roha ni ama na manjangkon anakna naung mago i, Songon i ma las ni roha ni Debata manjangkon ganup nasa jolma na mulak tumadingkon hajahatonna. Laos songon i ma dipangido huria i, asa gabe las ni roha ma molo mulak donganna tu na denggan, hombar tu lomo ni roha ni Debata. Molo las do roha ni Debata di hamumulak ni parjahat i, ingkon las ma muse roha ni huria i patupa panghobasion na gabe joujou manang panogunoguon di angka dongan na mian dope di hajahaton, asa mulak tumadingkon hajahaton i laho mandapothon Debata, bahen las ni roha ni Debata nang las ni roha ni huria i. Amen. Tuhan Debata ma na mamasumasu hita saluhutna.